aga nüüd on järg järjekordsete pühade ja tavade käes ja Marju Kõivupuu on tulnud meile täna kõigest sellest rääkima. Marju, oled sa siin? Jaa, ma olen juba tükk aega siin ja kuulan pealt vähemalt, nii et ma loodan, et ma olen teile kenasti kuuldav ja nähtav. Ja tõepoolest, et kui siin vahepeal räägiti, kuidas õpetada eesti keelt, kuidas õpetada väikesi lapsi seda keelt lugema, mõistma ja armastama, siis me liigume edasi võib-olla rohkem sellisele rahvakultuuri radadele ja vaatame, kuidas kevad-talviste kalendripühade kaudu saaks ka eesti kultuuri tuua natukene lähemale. Vabariigi aastapäev on nüüd kohe-kohe tulemas ja isamaalistest sündmustest täna ehk ei räägiks, aga vastlakuklite hooaeg on ka Eestis käes ja varsti jõuavad kohale värvilised munad, et räägime siis natukene sellest, kuidas neid tähtpäevi on tähistatud ja võib-olla ka mõningad sellised soovitused, mida ja kuidas saaks seda koos lastega teha, sest traditsioonid ei ole ainult monoloog läbi helesinise ekraani, et meie esivanemad tegid, et millegi pärast me alati räägime. Ma tunnen, kuidas mul mingi osa juukseid alati tõuseb püsti, kui me räägime, et meie esivanemad tegid ja olid. Aga et kulge, aga mida siis meie teeme? Et miks me nagu ei räägi kindlas kõneviisis, et meil on kombeks süüa vasta kukleid ja eestlased tegid sellel päeval tanguputru ja me teeme täna tanguputru ja võib-olla eestlased söövad ihavõtete aegu muna võid, et katsume seda kõike nii-öelda kindlama kõneviisis. Ja kui ma jagan teiega ekraani, siis natukene võib-olla mõned pildid on ka pisut sellised teoreetilisemat laadi, et ehk aitavad siis ka teile endal mõista, sest et kui me ise saame nagu asjadest hästi aru, siis on lihtne seda ka nendele rääkida, kes on meist natuke nooremad, natuke lühemad, natukene väiksema elukogemusega ja võib-olla saame siis ühte teist ka meie oma kultuurist tutvustada ka teistele kultuuridele ja selgitada, miks need asjad on enam-vähem nii nagu nad on. Aga nüüd ma püüan teiega siis ekraani jagada ja loomulikult nagu ikka, kui tekib tahtmine öelda sõna sekka, siis kuldne käsi püsti. Ma püüan seda märgata. Nii hästi alvasti, kui mul siin muidugi õnnestub. Ja kui see ei aita ja ma teie kätt ikkagi nagu ei märka, siis tehke palun ka häält. Et see samamoodi ei peaks olema ühe lektori monoloog, aga ta kipub pahatihti niimoodi olema, et ma räägin jutud ära. Nii, leiame selle siit üles ja püüame seda siin jagada. Kas kõik näevad? Ja kui on loomulikult ka miskit kommentaari kirjutada mingisugust, siis saab seda teha ka selles chatis või siis kommentaar meile kõigile kirjutada, et me saame hakkama. Et jah, kuigi ma jah sünnit olen küll lõunaeestlane, aga viimased natuke rohkem juba isegi kui 20 aastat on saanud toimetada Tallinnas. Ja töötan siis Tallinn ülikoolis ja samamoodi nagu mul kolleeg siin eespool kõneles, selline tore instituut on meil nagu on see tühi kott ei seisa püsti ja see tähendab siis Tallinn ülikooli humanitaarteaduste instituuti ja meil on olemas seal selline tore uurimisrühm, mis just tähistas oma 15. sünnipäeva siin Tallinnas. See on maastikakultuurikeskus ja tegelikult me tegeleme siis selles maastikakultuurikeskuses inimese ja looduse suhetega lähtudes eeldusest, et maastik ei alga sealt, kus lõpeb linna siht. Et hõlmame siis väga mitmesuguseid tegevusi ja minu teemade ring on rohkem või vähem seotud siis kultuuripärandiga, selle säilitamise, väärtustamise, kaitsmisega ja kõige muu sähärdusega. Aga nüüd, kui me räägime siis nii-öelda kevad-talvistest pühadest, siis võib-olla oleks hea lastele ka meenutada ja kui te elate üle ilma kõik laiali, et kuigi me jaotame aega päevadeks, kuudeks, nädalateks ja aastateks, siis kasutusel on eri
kultuurides ja eri rahvastel ka erinevad kalendrid. Nii et teinekord, kui meie tähistame mõnda püha, siis võib-olla mõnes teises riigis, mõnel teisel maal on see kalendri arvestus ja aja arvestus sootuks teissuguste reeglite järgi. Et ka suhteliselt väiksemad inimesed võiksid seda endale teadvustada, et kuigi täna meil siin Eestis on väga maagiline kuupäev 22.02.2022, et see on peaaegu nagu palindroom ja seda tuleb väga harva ette, et siis mitte kõikjal maakeral ei ole täna niisugust tähtsat ja olulist või sellist huvitavat maagilist numbrikombinatsiooni ette näidata, sest ka näiteks Eesti maa- ja taarausulised arvavad aega hoopiski nõnda nimetatud Billingeni katastroofist, ehk see siis teisi sõnu Balti Paisjärve ühinemisest Atlandi ookeaniga, ehk siis maakeeles aega arvatakse sellest orienteeruvalt sellest ajast, kui Eestit praegu Eesti territoorium vabanes vee alt, et siis maismaa kerkis vee alt välja ja Eesti maalapikene tillukene nagu ta on ilmus kaardile. Nii et maausulistel näiteks näeme on aasta, meil on aasta 2022, aga maausuliste kalendris on aasta 10.235. Nii, jälle üks huvitav võimalus natukene suurematele Eesti lastele seletada, et miks ja kuidas siis aega arvatakse ja kuna maausuliste see põhjus on see, et nad ei pea just väga vajalikuks meie kultuuris rõhutada kristlust, vaid on üles ehitanud oma maailma vaate siis nii, et võimalikult vähe oleks seotus kristliku kultuuriga. Küsime, miks on tähtpäevad tähtsad? No tavaliselt me ikka räägime sellest, et kuidas, kui meie lapsed olime, kuidas siis ühte või teist tähtpäeva tähistati. Ja selge on see, et pühad ja tähtpäevad muutuvad koos ajaga meie ümber. Et kui me vaatame näiteks või kui te olete enda jaoks, nagu võib-olla ma võin selle lingi saata, vaid praegu tuli, ma vist ei, ai, panin küll kasutatud kirjanduse sellesse nimekirja, et vaimse kultuuripärandi nimistus on just väga palju ka praktilisi selliseid näiteid Eesti erinevatest piirkondadest, kuidas tähtpäevi tähistatakse, siis paratamatult iga järgmine põlgkond natukene võib-olla midagi muudab või võib-olla mõned tähtpäevad jäävad unarusse ja ka meie rahvakalendris või ära trükitud kalendrites, mis ripuvad meie seinal või mis on kalendrimärkmikus, on väga palju toredaid tähtpäevi, mille tähendust ja sisu me tegelikult tänapäeval enam ei tea. Nad on ühe või teise katoliku pühaku nimetused eesti keelde mugandunud ja ei ole need kombed ja rituaalid meile nii väga tähtsad ja ei ole ka nii väga olulised. No ajaloost on teada, et arvatavasti kõige suuremad nii-öelda pühade pidajad vist võisid olla korilased ja kütid, et neil oli rituaalide jaoks kõige rohkem aega. Nii, aga mitte jaks ei ole see sõna, vaid jaoks on see sõna. O on kuskile plehku pannud. Palun tule tagasi oma kohale. Aga pärast siis seda, kui eestlane jäi paikseks siia või ütleme siis need, keda me peame praegu oma esivanemateks, et kui karja, kui siin hakkasid meie kauged esivanemad kasvatama karja ja põllupida, hakkasid põldu pidama, siis muutusid ka rituaalid ja muutus võib-olla vaadati rohkem taevasse, jälgiti rohkem päikest, võib-olla mitte alati nii väga kuud, aga kuud ka siiski. Ja samas ka muutus suhe maaomandisse, sest öeldud on, et maaomandi mõistet aegade algusest on seletatud ka seda kaudu, et maa kuulub neile, kes seda harivad ja maa kuulub või nii öelda siis esivanemate maa või meie maa on see, kuhu on maetud meie esivanemad. Et maa omandi mõistet seostatakse vanemas ajaloos just nimelt maa harimisega, aga ka matuse kommentega. Aga millised need väga-väga ürgsed rituaalid olid, kes seda oskab arvata, noh, pööripäevadest võiks rääkida jõuludest ja jaanidest, aga ehk seda mõnikord. Nii et kindlasti kalendritähtpäevad on tähtsad, kalendritähtpäevad on olulised, nad aitavad meil välja tulla argisest ajast, et võime ju jagada seda aega ka niimoodi, et on olemas see püha sakraalne aeg, kus tööd ei tehta,
No me teame seda ka, et Eesti Vabariik näiteks on sähärdune, kus Euroopa Liidu riikide seas on kõige vähem riiklike tähtpäevi, ehk neid, kui saab nii-öelda vaba päeva võtta. Ja kuuldavasti vist hääletati maha ka see võimalik seadus, et kui mõni püha langeb nädalavahetusele, siis võtta see nagu järele, et anda üks lisa vaba päev, et ka see pole hea, nii et eestlane töötab. Aga tähtpäevad on talle tähtsad. Ja kindlasti sellel kalendripärimusel, rahvakalendripärimusel on ka õige mitu tahku. Et võibolla kui me räägime nüüd rahvakalendrist ja rahvakalendri tähtpäevadest, milleni me ka kohe jõuame, et siis oleks hea ikkagi meeles pidada, et kõik see, mis me nii-öelda talupoja kalendrist ja ajaarvamisest teame, on see enam vähem 19. sajandiks välja kujunenud tähtpäevade süsteem. Et siis umbes selleks ajaks, kui Jakob Hurt ja seal edasi... Je te donne après qu'on arrête, qu'on attendu ka. D'accord? Oh! Nii. Siin tuli natuke midagi sisse, aga pole lugu. Et me peame nagu arvestama ka seda, et see on tegelikult siis 19. sajandil välja kujunenud juba tähtpäevade süsteem, kui Jakob Hurt alustas rahvaluule kogumist ja hiljem nõukogude ajal siis Kamal Hiiemäe andis need rahvakalendri köited välja. Ja rahvapäraseks on saanud siis mõned väga populaarsed kirikupühad, vasteldest ja lihavõtetest räägime. Aga aegajalt ikka lisandub ka tähtpäevi juurde, olgu selleks siis sõbrapäev, siis on kindlasti ka riiklikud pühade tähtpäevad, mida me saame tähistada ja kindlasti ka mitmed isiklikud või siis näiteks mingisuguse piirkonna tähtpäevad, võibolla on teil koolis näiteks mingi üritus või et me tähistame sünnipäevi või veel mingisuguseid päevi, mis nagu kuuluvad meie juurde. Ja nüüd me jõuame siis selle juurde, millest me tegelikult nagu räägime. Räägime liikuvatest pühadest ja räägime sellest, mis meid kohe-kohe ees ootab. Et need on siis jah, need pealeppi kohe-kohe jõuavad meieni vastlad ja kohe jõuavad meieni ka lihavõtte pühad. Ja see liikuvate pühade arvestus vahel tundub, et on pisut keeruline. Nad võivad umbes 35 päeva ka kalendris või nii-öelda võivad kõikuda, et mõnikord on vastlad veebruarikuus sellel aastal mitte, aga liikuvate pühade arvestust peetakse siis kuu kalendri järgi, mille kohaselt on igas kalendri kuus ainult 28 päeva. Ja siit saate toreda küsimuse keeruke või nii-öelda konksuga küsimuse kõikidele oma õpilastele, missuguses kalendri kuus on 28 päeva. Õige vastus on kõigis 12. Kalendri kuus, ainult veebruari kuus ei ole neid rohkem kui 28. Vahel harva on 29, aga see on siis jah selline päev, kus vanatüdrukud võivad kosse minna, kuigi tänapäeval vist see sõna vanatüdruk, et seda tuleb juba lastele seletada, kes see on, mida see tähendab ja kas see on ka solvab. Aga liikuvad pühad, mis jah paigal ei püsi paraku, et järgmise aasta kalendri tähtpäevi ei saa vaadata vana aasta kalendrist, eelmise aasta omast, on siis jah vastapäev, on vastapäeva järelpäev, tuhkapäev, siis tuleb palmipõude püha ehk urbepäev, ülestõusmispühad, lihavõtted ja jõuame siis ristipäevad, võibolla on vähem tuntud, aga siis ka suviste või siis nelipühad, mida tähistatakse. Ja kõige lihtsam reegel, kuidas siis üles leida vastapäev on see, et ülestõusmispühadest tuleks tagasi lugeda 7 pühapäeva, millele järgnev teisipäev ongi vastapäev, aga selleks muidugi tuleks teada ka, millal ülestõusmispühad on. Nii, sellel aastal, 2022. aastal on siis vastlad 1. märtsil. Siin on keno litograafiline postkaart vastla liu laskmisest. Siin on üks selline soome kelgu tüüpi kelk ja teine on siis selline hea tubli talukelk. Kas nad just lepse lepase reega libisevad, see on oma ette teema, et läheb nagu lepase reega, ei tähendanud algselt sugugi mitte seda, et libi, et läheb hästi, et libiseb hästi, vaid selles väljendis on toimunud arvestatav tähendusmuutus, et läheb nagu lepase reega või lepse reega tähendab seda, et mitte kuidagi ei lähe, takerdub
sest lepapuust, ree ja kelgujalaste tegemine on erakordselt arutu ettevõtmine, ei libise üldsegi mitte. Aga tänapäeval on toimunud näiteks sellises kõnekäänus nii-öelda tähendusmuutus, radikaalne täispööre ja väga paljudel puhkudel me tegelikult enam ei teadvusta seda, vaid just nimelt, et kui lepase veega läheb, et küll siis juba läheb hästi. Isenesest vastlad ei ole päris eestikeelne sõna, nii et kui lapsed õpivad kas saksa keele või rootsi keele kultuuriruumis, siis on neile lihtne seletada ka seda, kuidas eestlased on selle sõna endale saanud, et saksa või rootsi keele vahendusel on ta meieni jõudnud. Meie oma mõiste on või meie oma pühade nimetus on olnud liha heitepäev. Ilus eestikeelne sõna, liha heitepäev. Las lapsed harjutavad häält, mis eesti lapsedki ei ütle, kes on ainult eestikeelses keskkonnas kasvanud. Ja miks just liha heitepäev, see ei ole see sama, mis on kettaheide või meeleheide, vaid ikka sellepärast, et vastlad olid suure paastu algus. Aga kes ei ela katoliiklikus kultuuriruumis, nennad muidugi päris täpselt võibolla sellest päriselt ehkki ei saa aru, ei mõista. Ja nii on ka Eesti kultuuriruumis, mis on olnud nõukogude ajal iseäranis ateistlik, et ega sellest ju väga ei räägitud. Aga samuti on vastlapäeva nimetatud ka liupäevaks, sellepärast, et vasta liugu on tarvis lasta. Ja samamoodi on seda nimetatud teinekord ka pudrupäevaks, sellepärast, et lisaks vasta kuklitele oli vastlapäeval väga rikkalik toit ja see oli tangupuder lihaga ja kindlasti pakuti sinna juurde ka siis rasvaseid seajalgu. Tänapäeva lastele muidugi pikalt ei me seda ei seleta, et vanasti kui liha soolati tünni, siis ta oligi sedasi, et sinna tünni põhja läksid kõik jalad ja sabad ja kõik muu selline, mis tuli siis kevadtalvisel hooajal seal tünnist kenasti välja, kui tünni põhi hakkas juba paistma. Ja kust me oleme selle vastlad nagu võtnud eesti keelde, siis arvatakse, et vennaste koguduse liikumine siis 17. sajandist ja ivake edasi, kus ütleme eesti keelne selline kirikuharidus ehk jõudis väga paljud eestlasteni, et kindlasti pisut rohkem kui varasematel sajanditel. Sellest on väga põhjalikult kirjutanud ja rääkinud ka Toomas Paul. Nii et vastlad, nii et kindlasti tuleb lasta liugu, kui muidu ei saa, siis võib seda teha näiteks siseruumides, tänapäeval on kõik võimalikud moodsad liuvahendid täiesti olemas, saab panna vist liuradasid ülesse, nii et vastlapäeva võib julgesti tähistada ka või pidada ka siseruumides, kui oludest tulenevalt seda väljas võimalik teha ei ole ja niimoodi saavad ka väiksemad lapsed vastla liust rõõmu. Miks seda tehti väga erinevatel põhjustel, näiteks kas või sellepärast, et kasvaks pikkina, aga selleni kohe jõuame. Vastapäevale tuleb on ka järelpäev, mida on siis tähistatud ja see on ka kristliku taustaga püha, mis on saanud rahvahulgas väga populaarseks ja seda siis tuntakse kui tuhkapäeva, et siis on, me ütleme eesti keeles, miks me ütleme eesti keeles tuhkapähe raputama. Jälle võimalus eesti keelt õpetada, miks selline väljend on. Et see on see, kui me tunnistame ennast näiteks süüdi mingisuguses tegevuses, et võibolla meil ei ole see asi õnnestunud, et võibolla ma ei saanud kodutööd õigeks ajaks valmis, ma raputan nüüd endale tuhka pähe või ma ei olin jätnud midagi tegemata või seda väljendit saab niimoodi lahti seletada lastele väga kenasti. Aga üldiselt nagu kalendris on see siis tähendanud pigem nagu sellist nii-öelda rituaalset puhastumist, eks ole. Algab suur paast, inimesed liha toitu ei söö, toituvad kasinalt. Lastele kindlasti võib rääkida ka seda, et ütleme ka siin Eestis, et see kevad-talvine periood toiduga oligi kitsas. Toitu oli suhteliselt vähe, füüsilist tööd tuli vähe ka teha või ei olnud nagu väga vajatust füüsilist tööd teha. Ja see suur paas siis hoiti nii-öelda toiduga tagasi, liha ei söödud, aga see tähendas ka vaimset puhastumist, vähemalt prooviti seda siis kuidagi viisi toimetada, aga kindlasti kraamiti oma elamine ära, et see oleks kena. Ja siis prooviti nagu selliste aastataguste või nii-öelda aasta jooksul kogunenud
kurja või kõike paha nii-öelda oma elamisest ka välja tõrjuda. Siin taas jälle on selline mõte näiteks lastega koos, kui te teete või tahate rääkida Eesti kommetest tuhka päeval, et näiteks on tehtud selliseid, Lähne-Eestis on nimetatud seda kada ajamiseks või selline nii-öelda rituaalne, sümboolne selline kogu paha kehastav kuju, eks ole, noh, me teame seda väljendit patu oinas, eks ole, et laome talle siis, et see paha olevus siis rituaalselt varem sajandeid tagasi, ütleme siis vara uus ajal ja lihtsalt rituaalselt põletati, et see nagu sümboliseeris kõike seda, mis aasta jooksul on nii-öelda paha või ebameeldivat olnud, et sellele tõmbame nüüd joone alla. Et noh, eksid leiab ja mingisuguseid mängulisi motiive ka võib-olla, et seda näiteks lastega koos soovi korral ühel või teisel viisil nii-öelda taas avastada ja taas mõtestada. Et aga jah, kes just katoliku kirikus on või varasematel aegad oli kombeks ka siis, et tuhkapäeval ja kui inimesed tulid pihile, et siis tehti sellise tuha ja õliseguga tehti ristimärk otsa esile, et ta on nagu siis oma patud andeks saanud. Ja tuhkapäeval vastle järelpäeval siis ka külas ei käidud, et arvati, et peab olema kenasti kodus ja tegelema siis oma kodu puhastamise ja kraamimisega. Ja noh, varemas niisuguses külaühiskonnas üldse naised üldjuhul esimesena ja külla väga ei läinud, et arvati, et ega see midagi head ei tähenda, et kas loomadega juhtub midagi või haigusi või majapidamisriistad või noh, nagu ikka, eks ole, et sellised, ütleme, rituaalsed keelud on seotud siis selliste tegevuste nurjumisega, millest inimene ka päriselt aru saab, eks ole. Ja et me jõuame ja tegema, jõudsin tegelikult ette ära rääkida, et selline mustus sümboliseeriv nukk ja valmistati, et oli see siis tuhkapuss või tuhkapois või tüdruk ja siis viidi sala ja teise pere ukse taha teine kord mitte ainult külast välja ja kelle jää kätte see või kelle juurde see siis viimaks jäi, et see on siis terve aasta natukene selline räpase poolne. Ma tean, et selle tuhkapoisi vedamist on vähemalt paljudes Eesti koolides on harrastanud lapsed, et viivad oma klassi ukse taha, vaatavad, et märkab, et on selline lõbus mäng. Ja vaadati natukene ka ilma, et kuidas sellega siis on nagu alati, et ennustad siis, et kui sadas lund ja tuiskas, et siis suveks saab jah palju putukaid ja marju. Et jälle, et lapsed võivad näiteks ka vanade kalendri tähtpäevadel ilma vaadata üles kirjutada, võib-olla järgmisel ülejärgmisel aastal võrrelda, kuigi jah, need päevad on liikuvad, aga et mis moodi see ilm oli, mida pandi tähele, et just mitte ainult, vaid ka Eesti lastele aega, et tuleb õpetada ekraanilt mujale vaatamist ja välja vaatamist ja märkamist, üleskirjutamist ja lihtsalt niisugust ka loodusvaatused on toredad. Nii, aga nüüd vastapäeva juurde siis kodaks tagasi, et nagu ma ütlesin, et see ei ole nüüd niimoodi otseselt kiriku püha ju. Aga see tavaliselt noh, on siis suure paastu või sellest vastapäevast alates siis katoliiklikus kirikus algab suur paast ja näiteks vanas Tallinnas on teada, kuidas siis tubli paar nädalat peeti vastla jootusid, peeti pidu ja siis oli nii-öelda mõneks ajaks oli kujundlikult väljendudes rahu ja vaikus. Nõukogude koolides olid muises väga populaarsed vastla karnevalid, sest nõukogude haridussüsteem teadupoolest ikkagi selekteeris, et mida võib ja kuidas neid rahvakalendri tähtpäevi tähistada, aga just vasta karnevalide nii-öelda koolipidudena olid päris populaarsed, eriti siis, kui veel mina koolilaps olin ja vasta karnevalideks valmistuti hoolega, aga loomulikult noh, ega meile keegi ju ei rääkinud, et miks just vastapäevasta karnevali peetakse, aga siin sellised ütleme kultuuri mõjud ja seosed on ilm selged. Nii et vasta karnevale võib täitsa kenasti teha. Ja muidugi üks populaarseid laule, mida lapsed võiksid õppida, on siis Peeter Jakobsoni sõnadega, Kukerpillid laulavad ja mõned teised laulavad veel, on siis meile kõigile tuttav, tänal juhu laseme, hõissa meil on vastlad, seljas kasub lumine, jalas valged pastlad. Miks pastlad valged on? Pastlad on ka lumised.
Ja siit võib-olla saab ka selliseid sõnu ja võib-olla lapsed saavad ka pilte joonistada. Ja ma panin meelega selle originaalteksti sellepärast, et see on sellises vanemas eesti keeles õhtuks uba leemeke saab ja sea jalgu. Hammastega anname neile tublid algu. No las see laps siis joonistab rääkiga, kuidas põlduba välja näeb, et ta on väga, väga kasulik, ta on väga toitev ja las see laps siis seda uba joonistab. Võib-olla võib siia juurde otsida ehk veel mõne muistejutu ka, näiteks miks oal must riip on peal selle kohta, ehk leiate muinasjutu varamust ka üles, et miks uba naeris ja kuidas ta siis musta niidiga kinni õmmeldi, et sellepärast on tal selline must tugev jüt peal. Ja siis on järgmine salm, et pääle selle kuulame, kas ju pille ei hüüa, et võiks õhtul tubliste vastla valtsi lüüa. Et võib rääkida lastele, millised pille võidi mängida, kuidas nad välja nägid. Suurepärane võimalus ka lastele õpetada rohkem ja vähem mõnda Eesti rahvapilli anda seda kuulata näiteks, et peale selle kuulame, kas ju pille ei hüüa, pange praegu on võimalused esitada, kas lapsed võiksid proovida näiteks ära arvata pilli helide järgi, et missuguse pilliga on tegemist, kuidas see välja näeb. Taas jälle võimalus kombineeritult ühel või teisel moel õpetada siis sellist natukene vanemat rahvakultuuri ja luua ka sellised toredad seoseid. No, vastavalt muidugi vanusele, et millisele sobib, seda teate teie kenasti kõige paremini ja kes võib olla eesti keeles on juba edasi jõudnud, võivad ehk sellest tuuletusest ka näiteks ära tunda, et millised on vanad eesti keele sõnad ja mida tänapäeval ehk enam ei kasutatagi. Enam, et tänapäeval me ehk uba leemeke enam ei ütle, ütleme uba leemekene näiteks. No nii, vastal just juba rääkisin, et tegelikult kui ei ole lund ja kui ei ole sellist võimalust, et vastal jõugu võib väga täiesti vabalt lasta ka sees ruumides. Lapsed võivad ära mõõta oma liupikkuse, teha sporti, lustida, sest kui palju me tänapäeval linakasvatusega ju tegeleme. Vastal jõu laskmist on meie esivanemad seostanud lina kasvatusega, et seda pikemad lina tõigupoolest siis kui lina kiud ei üldiselt Eesti kultuuri kontekstis ei ole küll ilus nii-öelda teiste kultuuride raamatuid soovitada, aga minu üliõpilased on tänaseni pidanud lugema ikka seda toredat raamatut väikesest mutist, kuidas mut endale püksid sai, mis ka eesti keelde tõlgiti ja kus räägitakse väga ilusti lihtsalt ja aru saadavalt sellest, kuidas ikkagi või mis tuleb teha selleks, et ühest linataimest saaks kanga kiud ja kuidas sellest kanga kiust saab kangas ja kuidas kangas saavad püksid. Nii et täiesti teemasse raamat, väikene mutt, kuidas mutt endale püksid sai. Võib lugeda näiteks terve vasta nädala ette, kui soovite. Ja no jah, kui on nüüd jah, selliselt me varem ka, et me kujutame ette, et jah, vastal jõugu tuleb lasta mäest alla, aga ega ka Eestis need kõrgemaid künkaid nii väga palju ei ole. Nii et kui sõideti külja või sõideti lihtsalt mööda lausik maad, siis oli ka hästi oluline see tee pikkus, et mida pikem sõit, seda pikemad linad. Noh, tänapäeval võib ju ka minu pärast kas või tõusiga proovida seda teha, et proovida näiteks teha mingisugune tore spordivõistus ja kas just linadest rääkida, aga et on selline komme, et vaat täna sõidame näiteks pika maa, sest ega meie lapsed ülearu palju just ei liigu. Ja aga kui nüüd rääkida see linast ja Eesti vabariigi aastapäevast, siis lina kindlasti ma olen öelnud, et lina on üks meie iseseisvuse alustalasid. Miks? Usutavasti te kõik hästi teate, et lina on selline natuke pirtsakas taim ja ega ta väga mujal ei taha kasvada kui Lõuna-Eestis, kus on natukene rammusamad mullad ja ehk natukene soojem kliima. Lääne-Eestis on ka lina kasvatatud, kus on rammusamad mullad mere ääres, kus on ka natuke niiskem ja soojem. Aga üldiselt ega seda lina igal pool Eestis kasvatatud ei ole. Ja paraku lina hinnad läksid seda aega ülesse, kui Ameerikas käis kodusõda. Ma usun, et te paljud olete kas lugenud raamatut või näinud filmi Tuulest viidud ja näete, kuidas seal puuvilla põllud põlevad. Aga sünteetilisi materjale sellel ajal ju ei olnud.
ja kõik see, millest vähegi sai siis kangast teha, kõik need taimsed materjalid, nende hind tõusis kohutavalt kõrgele. See oli võibolla hetkel ütleme niimoodi, et oli turu kõrgem hind. Ja Lõuna-Eesti talu peremehed kasutasid seda ära, nad müüsid lina riiga. Ja eks seal tehti natuke need rikke ka, et kasteti need linakimbud märjaks teinekord või sokutati kive sinna sisse, et saada kõrgemat hinda. Et sohki tehti ka, aga üks on selge, et lina müüdi. Ja lina eest oli võimalik osta ära talud päriseks Mulgimaal, aga osta ka võibolla mujalt Eestist, kus olid vaesunud ja võlgades talupojad või mõisnikud ja osta ära ka väheldasemaid mõisad. Lisaks kõigele võimaldas lina koolitada lapsi, saata õppima neid Peterburi ükskõik missugust eriala õppima, oled sa siis vaimulik, oled sa tohter, oled sa õppima muusikat, mida kõike veel. Et ütleme selline korralik haridus, mis Peterburist ja mujalt tuli ka väga palju lina rahast. Ja kui Mulgimaal ringi vaadata nendest aluhäärberitest, siis on seal üks selline termin ka, millest vähe räägitakse, on need niinimetatud klaverikülad. Et mulgid ossid ka endale klaveri, et noh, mängida küll ei osatud, aga klaver pidi olema. Ja klaveri peal kindlasti ka pitslinik või pitslina ja pitslina peal siis kõikide tähtsate pereliikmete pildid, et see on nagu selline natukene staatuse asi, et kui te näiteks satute Vabaõhumuuseumisse ja lähete sinna Liu külapoodi, siis seal ka näete sellist uhket kambrit, kus kindlasti on ka klaver. No vaat, ja et lisaks sellele, et mulgid lina kasvatuse näol edendasid oma majandust, edendasid nad ka haridust, mida tuleb tänapäeval sageli meeles pidada, et võrdselt tähtsis on nii majanduse kui hariduse edendamine, et muidu ehk väga, väga, väga hästi meil ei lähe, nii et linale jah tasub tähelepanu pöörata. Ja võibolla ka lastele rääkida sellest, kes on juba natuke suuremad ja mõistavad, et kuigi me oleme vaprad ja väikesed, siin väikese arvuga rahvas, aga ühel või teisel viisil mingisugused situatsioonid maailma majanduses või maailmas võivad meid ühes või teises suunas mõjutada. Seekord mõjutasid vabaduse suunas. Nii et lina. Ma olen linapõljust pilti ka teinud. Mooste kandis, kui te satute näiteks Eestisse, siis võite kindlasti käia moostes, seal toimetatakse linaga päris vapra. Me oleme õppinud nüüd taas, et linaseemned on ka tervisele kasulikud samamoodi kui näiteks linaõli ja lapsed ka näevad seda, mis moodi see lina tegelikult välja näeb. Et kui me räägime, et lina kasvab vasta päeval, eks ole lina, head pikad linad, et mida see pikk lina siis tähendab, et noh, jah, päris voodilina see nüüd ei ole, aga pikk linakiud on väga tähtis ja võimalik, et kui te leiate üles, Jaan Lätikul on ka üks väga kurb lugu oma lapsepõlve mälestustes sellest, kuidas siis äike praktiliselt peksab maha selle linapõllu, millest siis Jaani isa loodab saada suurt tulu, et mida see tegelikult talupojale tähendas, et see oli traagika. Et lina kui jah, selline tore taas avastatud kultuurtaim ja tõesti natukene, kui meil ei ole rahvustaime valitud, aga ma arvan, et lina seda kohta vääriks, siis kindlasti vasta kuklid. Nüüd tavaliselt nad jah tekivad ikka poodidesse ja käib selline väike võidujooks ajalehtedes hindame vasta kukleid, et need on muidugi ka midagi sellist, mida saab ka lastega ilmselt tänapäeval meisterdada väga lihtsalt, sest kukleid on võimalik poest osta ja midagi sinna nii-öelda kuklikoore alla ikka kannatab panna, et kas just kodus vahukoort teha, aga midagi meelepärast maitsvad, kas või oleme siin proovinud teha, ma ise tänel lastega proovinud asendada selle üldse näiteks kohupiima kreemiga saab sama hea ja sama maitsev, et julgesti loomingulisust. Aga vasta kuklid on jah midagi niisugust, mis ütleme Eestis ju süüaks, et see ole, aga süüaks ka meid ümbritsevates riikides või kui poolest meid ümbritsevate rahvaste hulgas ja selline klassikaline mälumängu küsimus on ja see,
et Rootsi kuningas siis väidetavalt pistis nahka 14 vasta kuklit järjest pärast prisket sööki ja tema tervis ei pidanud enam sellisele vastueelsele söömingule vastu ja kahjuks ta meie hulgas lahkus, nii et vasta kuklite liigse tarbimise tõttu, kui kantseliiti kasutada. Aga muidugi valgest saiast kukleid meil ei küpsetatud, aga küll aga on siis küpsetatud kukleid rukki või nisu kakust ja ka samamoodi tänapäeval, kui me võib-olla kurdame või on põhjust öelda, et me ehk sööme seda valget jahu liiga palju, siis miks mitte proovida ka teistest kodusel teel näiteks kukleid küpsetada mingisugusest muust jahust ja proovida neid maitsestada, et ka see käib asja juurde, et ei pea ilmikimata siis alati olema need niisugused tõelised suure vahukoore lumemütsiga vasta kuklid, mis võib-olla alati kõikidele inimestele ehk ei sobigi toiduks, et kui tervis alati võib-olla ütleme eelistab midagi muud. Nüüd suitsulihaga hernesupp on ka vastlapäeva toit ja see on suhteliselt uus toit meie kultuuriruumis sellepärast, et varasematel aegadel tehti suppi siis põldubade ja läätsedega. No läätse nüüd saab Eestis ka poest osta, et me oleme läätse unustanud, et läätsed on, hernes on läätsed välja vahetanud, aga siis prooviti siis ja kasutada seda niisugust suurt põlduba või mida mõnikord rahvakeeles ka õlleoaks nimetatakse, sest eks ta maitseb keedetud kujul ju ka õlle kõrval täiesti hea, kui ta on soolaga üle püstatud. Ja talurahva siis kultuuris käis see asi ja sedasi, et sealjalad siis keedeti koos tangude kaunviljadega ära ja siis sinna sellisesse paksu keeduleeme sisse lihtsalt kasteti leiba. Ja seda siis söödi ja nägu pidi olema hästi rasvane ja läikiv sellepärast, et siis oli ette näha, et aasta tuleb rikas. No seajalakontidest tehti vurre, aga kui seajalakonte käepärast võtta ei ole, siis lapsed saavad teha ka rõõmsasti suurtest nööpidest. Need hakkavad päris kenasti vurisema, peab olema niisugune pikk kodalik tugev nöör, et ta nendest augu kohtadest päris katki ei lähe ja siis ta täitsa kenasti niimoodi hakkab vurisema, kui need nöörid läbi tõmmata ja kõigepealt teate, eks ole, ma nüüd püüan siin imedusruumis natuke võimelda, et annate talle siis nagu hoo sisse ja siis tõmbate, eks ole, et keerate talle need keerud peale ja siis ta hakkab kenasti urisema. Nii et suurte nööpidega näiteks, noh, mis on üksed tõelised, üksed ikka on kõik korralikumad, et nendega võib proovida ju küll. Et no vanasti sea jalgadega ennustati ka, et tüdrukud panid koerte nina, et siis panid kondikestele noormeeste nimed ja millise kondi siis koer endale üles nokkis, et siis oli teada, kes kellele mehele läheb, et sellised toredad kombed. Siis on olemas veel selline tore taim, millest tahaks ka natuke rääkida, on tuder. Et vanades vaste lauludes siis öeldakse, et tudra toas tukkujale, et asi see tuder tegelikult on. Väga vähesed on tutra näinud. Harilik tuder näeb välja täpselt selline kenakene, nagu seda siin pildil on, ta on väga hea õlitaim. Lätlased kasvatavad teda. Eesti poodides on võimalik tudra õli saada, et ta sobib ka toitude maitsestamiseks. Minul on üks pudelikene teda täiesti olemas, ja et aga lina sees on ta paraku umbrohi. Ja ta võtab ära siis seda nii-öelda lina käest seda ruumi ja rammu ja tuder ei ole linapõllul teretulnud tegelane. Aga Eesti inimene ei ole jah osanud nagu tudraga midagi pihta hakata, see on tore sõna käänemiseks. Tuder, tudra, tutra. Kuidas õppida eesti keelt hääldama? Tuder, tudra, tutra. Kõlab väga kenasti. Siin on veel võib-olla mõned niisugused vanemad sõnad ka, eks ole, mida ehk lapsed ei osuska, aga ka nende vanade laulude kaudu ehk saab õpetada juba suurematele või keeleosaomatele lastele ka natuke meie keele murdeid ja õpetada lihtsalt võrdlema, et mis on murdekeeles teisiti, kui võib-olla mõnes. See on siis Jakob Hurda kogust pärit rahva laul üles kirjutatud 1891 siit samast Tallinna küljalt, et mis moodi siis murdekeeles on teistmoodi. Noh, nalja tehakse muidugi ka, öeldakse, et see on see kukla kaunistamine, eks ole, et juukseid tuleb kammida ja lõigata
Ja siin minu lemmik Eesti karikaturist Urmas Nemvalts on aastaid tagasi teinud imetoreda karikatuuri, et kes riigi sünnipäeval kõige pikemal juhu laseb, selle eelarvet kärbitakse järgmisel korral kõige vähem. Väga tore. Aga proovitud on siis jah, ühe sõnaga, et vasta päeval kindlasti juuksid lõigata ja kammida, et pidid ka head juuksed saama ja kena olema. Nii et selle kohta noored ütlevad, jah, see on see kuklakaunistamispüha. Aga siis on ka vastelt kotti aetud, see on tähendanud sisuliselt seda, et kellelegi kusagilt ülevalt vae pealt kannati ämbrides külma vett kaela, võib-olla seda kommet me ei peaks järgima siseruumides tänapäeval. Aga siis vanemalt käisid ka vastasandid üldse selline maskeeritud santide nii-öelda käimine ja andide palumine ja meelelahutamine on küla ühiskonnas, kus seda meelelahutust just väga palju ei olnud, oli väga populaarne, aga vastasandid on jäänud nüüd ja juba nii-öelda sajandite taguseks kombeks. Ja 29. ja kuupäeval ja vastlapäeval võisid ka need, kes olid liiga kaua vallaliseks jäänud vanadilukud kosse minna ja see, kellele kosse mindi, ei tohtinud teps mitte ära öelda. Ja rituaalselt viidi ka linapõllule sõnnikut. No ikka see on jälle see sama kalendri tähtpäevade komme, et siis edendada linakasvu. Milliseid uuema aja vastakombeid ja soovitusi siis tänapäeval tehakse? Et noh, et öeldakse, et kui kelku pane kilekott tasku, eks ole, et saad kilekoti peal minna kuskile liugu laskma, kus on lund ja kus on mäekallak. Aja kada välja, viska kodust või kontorist välja kõik ebameedi, ehk üleliiksed asjade viib prügikasti või jaga kellelegi, kes need rohkem vajab. Täna on naiste õhtu, helista kellele vaja. Kommi täna 7 korda pead ja mine juuksurisse, kasvab korralik jõhv. Vali ilus kont ja uurista keskele auk, saad vastlevurni, nagu öeldud võib ka nööbi võtta, kus juba augud on. Homme algab paast, küpseta kiiresti hiigel suured vastakuklid. Ja näiteks siin on olemas ka sellised toredad näited, noh, mida tegelikult leiab, et eesti keeles muidugi on sellised kelmikad sõnaühendid, et kas sina oled juba alla lasknud mitme tähenduslik fraas, et selleks peab olema juba eesti keeles natukene rohkem kodus, et sellisest väikesest kelmikast varjundist alla aru saada. Aga siin on ka kenasti, kui natukene vaeva näha, siis leiab ikkagi, et noh, mis moodi näeb välja pastel näiteks, kuidas näeb välja hernesupp vasta kukkel ja kukliid, kuidas näeb välja lumehang, et ka tegelikult veebis on üsna palju materjale, kuidas õpetada. No nii, ja siis oleme jõudnud ka sellise päevani, mida tunnevad setud, aga millele võiks ka tähelepanu pöörata ükskõik kui kaugel te siis paras ja kolet Eesti kodu Eestist. Et 9. märtsil üldiselt on tähistatud siis seda tsirgupäeva, mis on Eestis saanud väga populaarseks. Ja just seetõttu, et see sõnum on väga ilus, et pööratakse tähelepanu siis lindudele, kes hakkavad tagasi tulema, kevade kuulutajatele. Et pannakse pesakaste ja siin meie ümbritsevad teised soome-ugri rahvad on siis ka lauludega linde äratanud, et on siis sellised linnupäevad koolides ja ka lasteaedades, kus räägitakse lindudest ja lauldakse lindudest ja eks siin noh, seda neid kombeid on aidanud taas elustada muidugi ka Viljandi Kultuuriakadeemia. Võib-olla mina olen ka natuke süüdi, et olen rääkinud, aga meil just tänapäeval jääb need rituaale väheks ja kui mõni vana tähtpäev või selle sisu nagu tänapäeva inimest kõnetab ja aitab last tuua loodusele lähemale, õpetada loodust hoidma ja märkama, vanu kombeid hoidma ja märkama, et siis on see isenesest ju ainult kena ja kiiduväärne, et noh, tingimus on see, et ka see püha taust siis enam vähem tehakse selgeks, et see on siis ja see sarakas vett on, tuleb siis, eks ole vene keelses sõnast 40 ja pühakud, et 40 märtri päästuspäev, et on siis algselt olnud väga populaarne siis jah, setumar eelkõige, aga tänapäeval on siis saanud nagu selliseks lindude päevaks et ja looduse hoiuks, mis on väga tähtis. Nüüd sellel aastal, käesoleval aastal on siis urbepäev Eesti päraselt või siis nii-öelda laiemalt tuntud palmipuude püha 10. aprillil, on siis pühapäev enne esimest lihavõtte püha. Vana rahvakomme nägi seda ette, et urva oksad toodi koju ja siis ema hommikul varakul siis käis ja sopsutas lapsi pepu peale, et terveks, terveks, virgaks, virgaks, usinaks, usinaks. Et minu lapsed küll tegelikult lausa ootasid seda, et
kuidagi oli nagu teada, ma püüdsin küll ikka varjata ja neid oksi ära peita, aga mida sa laste eest ei peida, sa mitte kunagi midagi väga ära. Et see hommik, nagu see pühapäeva hommikune äratus, mis ka minu lapsepõlvest meeles on, et nooreks, nooreks, silmad selgeks, virgaks, virgaks, terveks, terveks, et see vana selline rituaalne vitsutamine, et puhkevates sellistes pajuvitstes ka väga palju elujõudu on. No tal on nimi ka saliks ja sealt võiks pidada pika loengu, miks meil on, kuidas on seotud oma vahel pajud ja aspiriin, mida me teinekord sisse võtame. Aga jah, et kui kristlastel siis palmipuude pühaga algab siis selline vaikne või kannatusnädal, kuidas siis keegi seda nimetab, et me teame, et Kristus sõitis siis Jeruusalemma, teda tervitati palmiokstega, aga sealt edasi algasid kannatused. Meil jah, palme ei kasva, aga siis on urvad, et lastele siis ka rääkida, näidata, kuidas nad välja nägid. Võib-olla on sellised Eesti juurtega lapsi, kes tegelikult ei teagi, kuidas see selline kena urbadega paju välja näeb ja miks ta meile väga tähtis on, et ikka need pajutibud, pajukiisud, pajukassid, kuidas keegi ütleb, on toredad kevade kuulutajad ja kui eestikeelset lastekirjandust sirvida, siis pajukassid ja pajutibud ja pajukiisude kohta leiab päris palju väga toredat kirjandust ka. Sellel päeval siis võib traditsiooniliselt teha kruubiputru liha kuubikutega, miks need ei pea olema siis nii öelda rusikasuurused, et proovida, et seda nimetatud ka urvapudruks, et noh, näiteks kui seda kruubiputru maitsvalt ja tänapäevaselt teha, on jälle väga tore korraks põigata ka talupoja köögi poole. Aga jah, vanasti öeldi, et juuksed küll ei tohi palmipuude pühal kannida urvepäeval, et täid kasvavad sama suureks kui urvad. No neid putukaid tuleb aegajalt ette, aga võib-olla jah, nendele nüüd ei peaks nii palju tähelepanu pöörama. No nii, üks ilus tore pilt ka. Ma panin selle pildi oma enda isiklikust kogustust nimelt selle pärast, et mul on olnud siin sellised toredaid tegelasi käinud külas, kes on võtnud nööbist kinni lühemad või kaugemad sugulased, et tead. Ole nüüd kena inimene ja õpeta, kuidas see sibulakoortega värvimine käib. Ma pole elus sibulakoortega värvinud kanamune. Et tuleb hakata jah, juba varakult sibulakoori vasakule ja paremale kõrvale panema, et mõnedes Eesti poodides vahel isegi müüdi. Ma olen ise ostnud kilekotide ja sibulakoori. Et aga see sibulakoortega munade värvimine on siis mingisugune osa, oluline osa ka meie sellisest traditsioonist, eks ta hoo sisse sai juba nõukogude ajal, kui ei olnud võimalik kusagilt osta munalakke, munavärve. Ma ise lapsena mäletan, et vanaemal veel sõjaeelsest ajast natukene oli ja kellel oli mingeid tutvusi, et siis sai väga erinevalt kombineeritud. Aga kõik võimalike looduslike vahenditega munade värvimine on kindlasti midagi niisugust, mis on ka lastele jõukohane ja ehk mida saab ka õpetada ja propageerida ja ka lastele meeldib väga ise midagi teha. Et sellel aastal on siis lihavõtted nii-öelda uue kalendri järgi Luteri kirikus 15-18 aprill õigeusklikel on siis veidi hiljem. Ja isenesest seda püha on ju tähistama hakatud alates 8. sajandist ja nagu ma ütlesin, et jah, lihavõtte pühad üles leidmine on väga keeruline, et mul on sõber Mart Juur, kes mulle alati kirjutab ja ütleb, et Marju, mis päeval sellel aastal tuleb mune värvima hakata. Et see on siis jah, see on, et jätke siis meelde, et esimesel täiskuu järgsel pühapäeval pärast kevadist pööripäeva, see keeb endalgi üle jõud, enekord tuleb vaadata näpuga järele ajada. Aga samuti see munade värvimine, kinkimine ja koksimine on siis väga levinud tava ja väga paljudes Eesti piirkondades algas ka kiigeaeg, kus siis oli võimalus kiikuda. Ma otsisin teile ühe sellise seta traditsiooni, mis näitab siis seda niinimetatud munade veeretamist või munaloomkat. Et setod siis teevad, kui vähe ilm lubab ja võimalik on selline munade veeretamise mäng, kus siis munad lastakse jooksma ja kes siis kaugemale, kelle muna kaugemale veereb ja koksib teiste omi ka, tema saab siis kõik ülejäänud munad nii-öelda omale. Ja mõned romantilised vabariigi 20. sajandi alguse lihavõtte kaardid ka tulevad meile. Tavaliselt Eestis saab kas vabaõhumuuseumis ja mitmel pool muuseumides, setomuuseumides ka seda munaloomkat või munade veeretamist ka mängitakse, aga see mujal Eestis ei ole tuntud. Ja kindlasti kiikumine. Et no millised nägid välja vanasti taluõuede kiiged, mis siis kui ilm vähegi lubas ehitati, sest nagu öeldud, et lihavõttepühad võivad olla ka siis, kui
kui väljas on veel külm ja kui on väga palju lund, aga sellised need kiigemeistrid olid. Ja nagu te siit pildilt näete, ka kiiking on olnud väga populaarne. Et Heidi kaudu ma hea meelega seda slaidi rida teile ka nii-öelda püüan jagada, et siin on näiteks ka üks selline väga lihtne kiigeviis, mis ma usun, et nendele inimestele õpetajatele või kellel on muusikaõpetaja näpu otsas kõrvalt võtta, kes suudab seda klaveril mängida või ette lauda, et see võib lastele ka õpetada väikese jupikese Eesti kiigelaulu. Ja miks mitte anda lastel ka võimalus regiversi vormis ise juba edasi neid sõnu teha, et siin on küll ainult see kiigetajad, kukutajad, kiigele see hüüe, aga siis edasi võivad lapsed ise mõelda, mida nad tahaksid öelda või mis, kuidas see laul võiks edasi minna, niimoodi, et kindlasti oleks ka Eesti rahvalaulule tüüpiline algriim, et sõnad algaksid siis sarnaste häälikutega, et see ehk pakub ka natukene võimalust eesti keelt õppida, teha laul, iga üks teeb ühe rea ja koos laulda näiteks. Need võimalusi on. Ja mis siis veel kindlasti võib-olla lastele võiks juba rääkida seda, et muna on väga oluline, et miks muna on väga tähtis, et vanas Eesti rahvausus ja paljudes teiste maade rahvaste folklooris pärimuses on usutud, et siis maailm ja kõik see, mis seal sees on, et see on saanud alguse imelinnu munast. Ja tähelepanuväärne ja huvitav on seegi, et õigeusklikes maades toob kana ikkagi liha võtte mune, et ka Eesti venelased ja venelapsed on väga üllatunud, et kuidas siis nii jänes ju ei mune. Aga Euroopas on jah lihavõtte munade toojaks selline eeltristlik viljakuse ja seksuaalsuse sümbol jänes, et väidetavalt siis esimesed lihavõtte munad toodi millalgi 1572 Saksamaalt, kus see komme siis levis üle Euroopa ja ka juba Ameerikasse. Aga samuti ka munade värvidele on omistatud erinevaid tähendusi, et näiteks kristlikus kultuuriruumis punased munad sümboliseerivad Kristi Jeesuse verd ja see, et muna värvib punaseks, on natukene ka nagu selline ütleme kristlik imetegu, et seal üks kui teine piibli pärimusest nad veavad nagu kihla, et kui see, mis sa räägid, on tõsi, et noh, siis värvugu see muna sinu käes punaseks, kui see räägitakse, et Kristus on üles tõusnud ja muna värvubki punaseks. Aga hilisemad niisugused, noh, ütleme sellised seltskonna mängude raamatud, mida ju trükiti palju, kus õpetati, kuidas marke panna, mida see tähendab ja kui palju, mida lilled tähendavad, lillede värv ja kõik muu, õpetavad siis ka seda, et punane tähistab armastust, sinine truudust, roosa sõprust ja seda värvi sümboolikat ka lastele võib rõõmsalt rääkida ja samamoodi saavad õppivad võib-olla selgeks need, kes eestiselt alles alustavad, et mis värv, mis moodi on ja rääkida võib-olla ka pisut värvidest. No vahelduseks teile või järgmiseks siis natukene ka vanu lihavõtte postkaarte, et tänapäeval neid väga ei saada, aga veel 20. sajandi alguses ja enne viimast suurt sõda oli lihavõtte postkaartide saatmine väga tore tegevus, soovitakse siin rõõmsed ülestõusmispühi, praegu vanu postkaarti on võimalik leida ja neid võib samamoodi koolitundides ka kasutada, las lapsed kirjeldavad, mida nad nendel piltidel näevad, mida see kõik siin, no kenasti pajutibud on olemas ja jänes on olemas ja lihtsalt tibud on olemas. Et ka see on üks võimalus tuua neid pühi niimoodi lastele lähemale, et nad samaaegselt õpivad ka pisut eesti keelt ja ehk täiendavad oma sõnavara vastavalt oma võimalustele. No vanasti oli muidugi sellised kombed ka, mida meil on praegu linnas väga keeruline järgida, et näiteks suu, et öeldi, et see inimene on õnnelik, kes suvel leiab palju linnu pesi, hilisemal ajal nöögit, et see, kes leiab väga palju raha kotte, et käidi siis puuriida juurest ja võeti linnu laaste ja toodi siis tuppa. Aga jah, see lihavõtte postkaartide saatmine on kolinud praegu veebi, saadetakse tervitusi ja no Eesti kultuuriruumis paraku, kus ehk see kristlik kontekst on natuke, ütleme, hõre ja lünklik, et vahel hakatakse neid lihavõtte postkaarte saatma ka suurel reedel, sest me oleme selline kummaline maa, et suur reede on meil vaba, vaikne laupäev, aga vaat teist ülestõus, mis püha meile vabaks ei anta, et siis kogu Euroopa puhkab, aga eestlane töötab nii nagu kombeks on, et sageli meil nagu see nii-öelda see munade värvimine söömine võiks jääda siiski esimesel ülestõusmispühale, aga tänapäeva inimesed on kole kärsitud, et hakkavad juba
vaiksel neljapäeval ja reedel teinekord postitamagi sotsiaalmeedias, milliseid toredaid kanamunenad on värvinud ja kui tore see kõik on ja sõnitlevad üksteist. Et ütleme, võib-olla Eesti kontekstis see kristlik taust puudutab ehk meid, kes on siis ise ühe või teise konfessiooni liikmed, aga nii-öelda tavalistele kirikukaugetele inimestele on need ikkagi sellised toredad rahvapühad, kus on jänesed, munad, kommid, majustused, kingitused ja kõik muu säärane. Mulle väga meeldib ka see pilt, kui te panete tähele, et miks just jänes. Et selline, ütleme, kristlik huumor on iseenesest hästi tore. Lapsed võivad õppida, miks ma selle just panin, olingi see, eks ole, et osundab, et miks lihavõtte jänes tekkis. Et jälle see sama, et tänapäeval on hästi raske lastele nagu sellist varjuteatrit õpetada, sest meie ruumid on hästi üle valgustatud. Aga siin võib siis näidata, kuidas pühak niimoodi hoiab oma sõrmi ja kuidas siis tekib see selline tore jänese vari. Jälle mingisugune selline tore kogemus. Ja olin mulle oma, olen enam vähem ajas. Tegin, mis ma tegin, tulistasin ja puusalt, et ma tahaks võib-olla lõpetada paari ühe tsitaadiga. Tegelikult ei ole küll ilus ise ennast tsiteerida, aga ma vaatasin oma raamatud seda meie pühade tähtpäevad, kus ma siis kirjutasin populaarteaduslikus võtmes need pühad ja tähtpäevad ja taustad lahti. Ja olen kirjutanud sinna umbes sellised read, mida võiks ju meeles hoida, et ühel ilusel kevadel ärkad üles ja tead äkki, et lihavõtte jänku on pärit kaunist muinasjutust. Ja sinu ema ja isa või sinu vanavanemad on seda muinasjuttu jutustanud just sinu pärast, et su hommikud oleks rõõmsad ja ootuseravad. Mingi aeg sa unustad lihavõtte jänku ja värvilised šokolaadi munad. Et nende juurde tagasi pöörduda siis, kui sul on juba endal lapsed ja tõded, et nüüd on sinu kord neil edasi anda koduseid lihavõtte traditsioone. Tegelikult ma seda meelt olengi, et lihtsalt erinevad, me oleme eri elukaarel parasjagu ja need traditsioonid teinekord ärkavad ellu natukene hiljem. Et võib-olla teismelised ja sellised 20-aastased ei oska neist midagi pidada, aga ma oma laste näol olen ka täheldanud, et aegalt tuleb kõne või kui toksitakse sulle sõnume, küsitakse, et kuule, räägi mulle, kuidas selle asja oli, et mul on meeles, et sa tegid. No vaat, ja siin on natukene lugemist teile ka, et panin selle meie pühad ja tähtpäevad ja viitega, et mis moodi see raamat välja näeb, seda peaks või raamatupoodides saada olema, et see on sellises kergemas ja populaarteaduslikumas võtmes kirjutatud nii-öelda inimesele, kes ei ole folklorist, aga tahab meie pühade ja tähtpäevade tausta ja kombid natuke teada. Panin lingi teile Eesti vaimse kultuuripärandi nimistule. Seal on asjatundlikud, usaldusväärsed, professionaalsed sissekanded meie kommetest ja tavadest. Panin viite ise enda pärandiaabitsele ja Mall Hiiemäe digiteeritud Eesti rahvakalendrile, mis kahtlemata on akadeemiline tekst ja võib-olla natukene raskem, aga siin nendest minu omadest ehk saab need samad asjad kätte, aga natukene populaarteaduslikumas võtmes, et teil oleks ka siis natuke tausta lugemist. Ja kunagi ma kirjutasin tähekesel, ma ei mäleta enam, mis aasta see oli, kui ma terve aasta kirjutasin nende pühade kohta tähekese lugusid. Siin on paar-kolm aastat tagasi, et võib-olla Heidi kaudu ma võin ka need lingid saata teile. Et see oleks tänaseks minu poolt kõik, et mis ma oskan muud öelda, kui et ma tänan, et te mind ära kuulasite. Ma loodan, et te saite siit mõned mõtted, kuidas siduda vanu rahvatraditsioone keeleõpetusega, eestaseks olemisega. Ja nüüd ma hea meelega ootaksin teie küsimusi siia chati on juba ühte teist tulnud. Nii, aitäh Lindale, kes kirjutas mulle nii ilusad sõnad, aga kui nüüd Heidi lubab, et kas õpetajad, kas kuulajad saavad küsida ka. Ilmselgelt saavad, jaa, muidugi. Saavad, ei ole niimoodi, et ma varastan teiste inimeste aega või järgmise lektori aega. Et kui sobib Heidi, siis teeb niimoodi, et ma teen oma sellest slaidit, teen PDF-iks ja panen sulle siis sõnumitesse ja sa saad siis juba edasi jagada. Ja õpetajad saavad kõik selle, need pildid ja jutud ja lingid saavad kõik endale ja siis saavad vaadata, mis nad sellega teevad. Ja kindlasti, see oleks väga suureks kasuks. Nii ongi, peabki olema sellepärast, et hästi oluline on see, et
et sellest tõuseks mingisugust kasu teile, tekitaks mingisuguseid mõtteid, sest me elame väga erinevates keskkondades ja on mõistetav see, et väga erinevates keskkondades me tahame neid kombeid võib-olla järgida või midagi õpetada, aga see ei ole, noh, me ei saa minna tagasi talupaja ühiskonda, et me peame leidma mingisugused uued viisid ja võimalused, kuidas lapsed teaksid ja mäletaksid. See küll küsimus pole otseselt teile, aga Eesti Instituudile, et võib-olla oleks võimalik meile jagada seda teie toredad raamatud meie pühadest just selle õppevara raames, et see oleks tegelikult, ma arvan, kõigile väga, väga, väga tore ja vajalik raamat. Päriselt mõnedki koolid eelmisel suvel tellisid seda raamatut, nii et üsna mitmel on see olemas ja kus ma veel olen nagu käinud külas, et siis ma olen neile ka viinud seda sama. Nii et natuke ringleb ja ta on selles meie keskkonnas olemas, seda saab tellida seal tõesti. Seda saab tellida, et see on annud varrak, on annud tema välja ja ma tean seda, et pärandi aabitsat on tänapäev teinud ka sellepärast just nimelt kordustrükke, et ma siin kuulsin ise enda üks täiesti vapustavat uudist, et Tallinna linn ostis mingisuguse tiraasi, et kinkida seda kooli minevatele lastele. Et võib-olla ka, et pöörduda, et millised võimalused on sellepärast, et autoriõigused on, et noh, ma ise ei jaksa raamatuid välja anda, et kõik need on nii-öelda copyright on nii minu, kui tekst on minu, aga väljaandmine on kõik nagu kirjastuste käes, et kuidas seda võimalik on, et tõesti jõuaks nende lugejateni, kes väga vajaksid seda teavet. Aga jah, ise endal on niimoodi, et tavaliselt mulle jääb. Aitäh, et tavaliselt on niimoodi, et mulle endale jääb üks autori eksemplar, mis on mul nagu 7 maasese raamat ketiga raamatujuli küljes, et siit kaugemale väga palju ei saa, et ei tule koju tagasi. Et minu jaoks on oluline see, et need aitaks inimestel nagu oleks abiks, mitte lihtsalt niisama. Oijah, no mis siis ikka? Jah, Lindale vastuseks, et eks ma peab siis Heidiga tegema diili. Ikka. Minul ei ole selle vastu midagi, et kui ma saan teid kuidagi aidata, toetada, jagada mingid kogemusi või genereerida mingid ideid, kuidas teha, et selle tunnikese paar ikka leiab.